Tsala kipeghilu, yetsapiu 700, ajo 129, aküxü ghili kümsüjukeu. Ajo aje kivi ye amekusho tsüngqü keu teli nguno akiviu, okithi tsala ye opunu tsala nguno akiviu ke. Küsa kusho kilo ukeu no aghulhu shi akeu kilo ukeu nguno akiviu ke. Kughengu akithi no ningu kümtsü ngokhe akeu tsa pesü küxümi piputo tsü acheni. Amlo küsa ye akunu nguno akiviu, tino ogi khümui pe luvi, ikemu tipau no ouve thakulu chighi phe cheni. Mbomzümi mlo ye pulhapu ju alokivi likhi kümsü acheni, ikemu alokütsümi ye akithi kümsüju acheni. Alokütsümi no osaki keu ye mbomzümi no oshekhe keu nguno akiviu ke. Kughono mbomzümi no nuni keno amilo asahu no pepe shi mpa keu toi ke. Tiye keu mu akiqhipu küha ke. Kughono alokütsümi no kütami pishi qhini keno, pa ye mbomzümi lakhi toishi ani ke. Nono kulugho lu aye ou ghusho ghili shipüsave ani. Kiu kiu mu ashekha lau no abothu nguno akiviu ke. Kutu kulu ye akhe küza nguno akiviu ke. Okhukighide ghasüpe qhilo, kughengu akhukighide ye mbomzümi mlo lo acheni. Khilemu ishi pikevilo, kishi püzü khaghi ghuloki lono ite dolo nguno akiviu kea, kughengu tiye alokütsü tsa lono iniju amoi. Kha kemi kümtsü no alotsü kepoi. Hiye amheghi ighilu ake toi alokepu lakhi ke. Pisa no süsholu ke toi osüsholu nikeu ani ke. Alokütsü no oküxü pükhalu cheni peke. Hino akighithi akeu lo ala shilu chekeu ke. Alhou no mlakeu kümsü kuto julo. Alhou no ihoghi la ishipe pa keu kishi püzü khuno tipau shi kümsü luni kea. Nono kini külü shilu ake tsala lo alovi alo, eno shiluksa tsala lo hi kümsü lulo. Alhou no alokivi eno shiluksa ghi pu cheni. Tipau thiu kiu shi ighi nani keno, timi ye khilemu ithi chemoi. Iküxü ye ado ke, ikemu hipau lo niye thokha kümtsü ithuloi. Kivimi lakhi ye thiveluvi, eno kütami ye alhoksami shi anamu khaghiluvi. Ikehu ihulo akivipu shikevilo, momu ihulo alotsü kevilo. Noye kushiye olikhi okütsave ani kea? Ikemu alhoksa kütü keu ghi shikevilo, momu anikha kütü keu ghi shikevilo, noye kishepi ado tomphi lono thi ani kea? Noye hipau tsüqhüpelu keu no aloke, eno hipau phevekepu kumoi. Nono Alhou sümsa aye kiu kiu la lomu kutokulopu shi nani ke. Alokütsü no timi lakhi pelo ayekipemi chighi no aphughi lakhi ghenguno mlalu akeu nguno akiviu shi mlalu pe acheni. Ayeghi lo timi kiumu ado kümtsü lo achipeu shilu eno shipimi mo kemi lakhi mu kahai. Timi no pikeu tsa kümtsü lo amlo tsükhi kevilo. Nono tishi aye oqeu no othai gha aghi keu chiluvi ke. Olikhi nono oithi ani ke. Noye ghuthu kutomo kütami thai gha paghi nani ke. Ino alokütsü peitha püzü hipaqo kümtsü pejuve ake. Niye alotsüni keu lo imlo tsüke, ikemu tiye ilau no putosü auve. Khuno kishi püzü aküxü kiqiye kiu keno phupheluni kea? Hiye nighenguno kutho küzüpu ke. Vethaluni keu shishe shoi. Ikemu akighithi ngo phujuni keu lo ilikhi imulo süke. Niye alokütsü phuluni keu lo amulo tsüke, eno ino iniju achekeu khokichile phucheke, eno kiqhikila ngo anikha ye kiu toi kela, ithini keu pukapütsa ke. Ino akithi nguno kütau akukhu kimiji lakhi phuloi, tiye totimi, lino kikimiye otsükeu ye aliche toi, momu akhame lakhi toi omiluve nani. Eno li uno okhaluve keu ye aikiche toi otsüluve nani. Timi khunono Alhou lo pu shicheni keno poluve nani. Iye, ino khokichileqo phucheke lono kititi no hipau phuphelu ke, ipi Yetsapiu no pike. Ino khokichile kütauqo phuju cheke, ikemu lakhi mu phumlai. Timi qhetone lakhi gholo mi lakhi likhi mu ino gihu küzü pu animala ye phuju kelo lakhi likhi ithuloi. Ikemu totimi gholo ye lakhi mu phumlai. Ino ithi keu ye hilikhi ke, Alhou ye mütsümishei eno müjuchoi ningu lhophe ke, ikemu ningu no ni pesü kütsü küpünaive ke. Akighini shiveni, Alhou she, Alhou she, Alhou she, hallelujah, akiu Jisü. Shekhe shikimthi keu sü kümsa kikhiu kümtsü pesü otsani. Impeo, o shikimthe, nono ayeghi hipau lo, timi küxü, küghüzü pu keu lo, o timi ye kishi püzü kha masa kela. Aküxü ashe kuho kutolo, kishi masa keno hipau kümtsü o kucho yesü lono, ni shika piye tsüke, o shikimthe ani, tisha ye, ningu lo kütsa vepu shiani, o kümta vepu shiani, tighenguno, ove keu lono no keu toi, akükau Solomon lo oloktsü pesü kümgha tsükeno, titoi, o timiqo lo, o phuchekemi, o puluchekemi lo, nono kümgha tsü penike, o shikimthe ani. Ishi o kucho yesü hipau kümtsü phisü keu lo Alhou timi khije hino chuluva keno chukulumi kümtsü kümgha tsü peni oloktsü pesü ni tsano tsala kipe tsülo mütsümishei eno müzüchoi keu laghi lo pulalu peni ke nino tighi pesü okizüla ighi ani eno khunju ani. Khilemu ningu pelo nighi aghümi alche eno aikiche no ni tsülpe moni ke, nino okukupha vepu shiani impeo. Otsa lono pive keu toi, ashekha lau no abo thungu no akiviu ke ishi tipe, tighenguno o timi kümtsü pelo nighi. Ningu ye kishi eno aküxü ashe kuho kivi shiluve masa keno, eno xakulu pesü niu shilu masa keno, tipau kümtsü ighilu penike eno phulu penike o shikimthe ani. O sükümsa küxü eno nono pulo keu küxü xulu no, tokulupu eno pokakulupu küka kumto pesü ni tsüpeni ke, Apu, Anu eno Aghungu Kimitheu jalono inikhu ani. Amen. Alhou she, Alhou she, Alhou she.